Tamasa radio anga lir ajak dangi anepdang tajung salem abener, iba ya Akashvani Mokokchung. Tanü pa nenok kuinaka tejangraba tulu nung Deobar tekülem sentong nung shilem agidagi Akashvani Mokokchung ajanga nenok ajak pela shishia agizüker. Aser mapang tatsüka asenoki iba sentong nung shilem agidang amanger asenok ajak temoatsü angutsü. Iba sentong tenzüka Kensa Baptist Arogo Choir ajanga ken ka atenba angati. Asenoki ken atenba angashiogo, tang iba mapang nung Wapong Yutsüng Imchen ajanga laizünga sarasademtsü. Tamasa ajak dangi temeshi amung nü salem abener. Aser yangi asenok ajak asoshi ni Tsüngrem o ka yamai azünger. Mezüng Peter tapu 3, tukong 9 aser 10. Saka shibai amang nungi pei tesüngmangtsü tesangwa dangi nenok aja, nenok ya pa tajungtiba jungkai adokdaktsütsü asoshi, nenok teshimtet kin, chuba putir telok temeshi kin, aser Tsüngrem pei agitsü nüburtemji nenok lir. Ken mapangbo nenok Tsüngrem nübur mesü liasü, saka tangbo nenok Tsüngrem nübur kümogo. Ken mapang nenoki Tsüngrem taochi magizüka liasü, saka tangbo nenoki pa taochi agizükogo. Tsüngrem o angashir ajak moajang. Sarasademdi. Hallelujah, ajak madak takoksang ozü tiyanglur Kibur. Sarasadema ata aliba ama nai onok meimchirtem, anogo 6 nü tepiyong ne tashi taochi aser temeim nung anir külen, tanü temeshi amung nü na iba radio ajanga onok tesem balala nung liaka, külemi tanela nung longjemer na külemtsüsa arishi aser maongka agütsü nung nenem tenüngsang ajak agütsür. Aser tang nungi tenzüker iba tekülem sentong nung, shirnoki ne tenüngsang ken tendir, aser ne tanela o jembidir, nai parnok taküm ajak ne tanela tashi ajanga amshiang, aser nai iba radio nungi ola angashi ajak tanela chiyongtsü ngudakjangma. Aser iba nung külemi, iba All India Radio Mokokchung station ajanga, kechisa shilem agia arudaki, nai item sentong ajak nung nai yariang, aser ne tanela tenang. Aser iba sentong tang nungi tenzüker matem tashi, nai onok ajak nüka liang ta mepishir, saka item ajak nung ne mulungsang. Amen. Tang iba mapang nung, 2nd NAB Ikoi Jawanstem ajanga temeja ken ka tenba angashitsü. Yisu katen par teti meyimer, pa ama tangar mangutsü, pa külemi pa ni pa meyimer, masü tashi ni pa meimti. Alima tembar temi toktsüka, teti asoshi kü tembar Yisu, kü anogo pa ajurutsü. Idangji poko ta pelatsü. Iba ama toka sentokaka, ni aolen ajak meyimer, tesüngmangtsü taoji ni nguogo, masü tashi ni pa meimti. Alima tembar temi toktsüka, teti asoshi kü tembar Yisu, kü anogo pa ajurutsü. Idangji poko ta pelatsü. Iba lima nung tepela mali, temenungratsü kong ali, saka iba lima ni toktsüta, tasen yimti ka nung alitsü. Alima tembar temi toktsüka, teti asoshi kü tembar Yisu, kü anogo pa ajurutsü. Idangji poko ta pelatsü. Asenoki ken atenba angashiogo, tang iba mapang nung Reverend S. Taren ajanga Tsüngrem o bena arutsü. Anungji asenok ajaki sarasadema angadi. Temeim atenütem, tanü anogo ni asenok dangi Tsüngrem osang bena arutsü, Tsüngrem dang asüngdanga, sarasadema arnemba onükji, Temelenshi taküm nungi sengjang. Ta süba dak ajemdaker, asenok dangi Tsüngrem osang bena aruner, anungji Hezekia dangi temaitsü ka Tsüngrem ajanga jembiba yamai azünger, Tanabuba Chubatem 19, tukong 29 nungi 30 tashi züngdi, Hezekia dangi temaitsü ka, ne madang temaitsü ya litsü, iba küm nenoki pa sasa meiba ajitsü. Aser tanabuba küm nung kasa adokba nungi, aser küm sembuba nung nenoki metsü perokang, aser alu ruang. Aser tsükmenatsü atsüki nung temang, aser iba süngjang chiang. Yihuda kidong nungi jentepba tanüngbai tanaben tera alilen ayangtsü, aser tamalen süngjang atangtsü. Tesüngmangtsü taküm Tsüngrem o, tangashir ajak pai tali moajang, Temelenshi taküm nungi sengjang ta asüba asenoki angashiogo, kodang lai reprangdir, asenok den züngogo, pa tanüngbai tanaben tera alilen ayangtsü, aser tamaleni süngjang atangtsü. Tanabuba Chubatem 19:30baji asenok mulung nung yudi. Kodang asenoki Tsüngrem bushidir, aser kodang pa metetdir, pa ya chiruda, anünga aliba purtem shirnok samako, samako, aser shirnok dang taküm lir, parnok asoshi taküm dangtsü o, taküm Tsüngrem o lir. Na yaji dang angateta inyakra, ano tanabuba nung o ka yamai shia lir, Israel tenem kolak nung ni aji atemtsü, aser süngsang adoktsü, aser tejang atangtsü. Ezekiel 47:23. Anungji, Israel tenem kolak nung ni aji atemtsü ta asüba tetezü jena angateta lir mali, aser süngsang adoktsü, aser tejang atangtsü. Ezekiel 47:23 nung tangkoba azünger, ya na asoshi, aser asenok anünga aliba purtem asoshi, Tsüngrem teyongyaba, aser pa temeim o lir. Anungji, shiba yaji angateta inyaker, noklang bena, roker bena, aser semer bena tejang atangtsü ta Mati kaket tapu 13:23 nung tejangja zülua lir, aser aji iba oji nüket nung lir, ner kidang aji yua lir. Anungji balama, noklang aser roker semer bena tejang atangba rongnung, ner kibong aden asem asen, ne takümi kobala jenjang tashi tua lir, tejang atangba rongnung aden asem aten, ya tatemang putu ta asenoki jembir. Na mapang kobi ka alitsü, nai meteter ma? Anungji Tsüngremi na majadang, tejang tanga inyakba rongnungji na züngsem nung aliasem mali. Kanga junga bilemdangdi, kechiaser lai nungsa maneni yamai shia lir, parnokjibo, azü nung ya masü, shia agi mulungba agi ya masü, saka Tsüngrem nung ya asü. Na shitak iba rongnung tena ali nungdang, süngjang atangba rongnungji, tangdaktsüba rongnungji asenok atener. Aser aji nüka nung laishiba yur nai mangatetra bangla, ashiko mapang süir külen nai meyipa prangnütsü, saka na asoshi joko mapang sütemera alitsü. Tang teinyaktsü mapang, tang pa ya shiba lenmang nung jayatsüji mapang tajung. Asenoki lai nungji kodang reprangdir, ibai angateta inyaker nütsüngtemji shirnok ta lai nung reprangdangra bangla, Tenyar Mapa tapu 6 nung, tukong 1 nungi 7 tashi kodang züngdir, idakji asenoki jangja jangja angur, aser bala lai nungji onük asem shimteta amshiba angur. Tenüng tajung akaba, tetezüji kecha tarak maküp, tenüng tajung tetezüji ajak nung ajak sütepa akaba, Tsüngrem metetba, tenüng tajung tarak maküpba nüburtem dang ajar. Tanabuba nung, tanela ki asüngba, tanela ki kodang sünga lidir, aji Tsüngrem osek ka akümer. Tanela ki kodang sünga lidir, nai ajak ngujema ata lir. Aser na teinyaktsüji nai angateta inyaker. Shisa taka nisung Tsüngrem kodang aniyokdir asenok mulungjang nung, shisaji ka akümer, aser koba tajung inyaktsü, aji yakta dang meteta inyaker, koba tamajung tatidangba arur, iba nungjak asenok jena osübaji asenok renemer, aji nokdangtsübaji, asenoki shisa kaji renema ta lir, saka shisa makaba purtembo, ibala mapang nungji pua adoker, aser la nungjaka yir, anungji onük asemji kodang reprangdir, asenok amangba purtem, ner kibong aser ne takümi, amang aruba, kümkui arur, mapang koma, saka ibala ama, tenüng tajung akaba rongnung aten maten, tanela ki asüngba rongnungji züngsem nung alia mali, shisa taka nisung ta asüba nungji alia mali. Lai kodang reprangdir parnok tenet shimtetba angur. Yisui shimtetba nütsüng 12 to masü, saka teloki mulungba tenet shimtet. Lokti mulungba, aser tang asenok tatemang putu nung, ibala tangatetba, lokti shimtetba, lokti mulungba, nüburtemi arogo aser mungdang anir. Kijai mulungba nung masü. Anungji lokti mulungbaji parnok tenet shimtet. Asenoki lai nungjisa maneni kodang reprangdir, tanishir tajung kati pei tsükchira meimer. Angateta tenzüker aser metenzüker, aser nai ne wadang maji kobala ta shika aor nai metet, ta tanishir tajung kati pei tsükchira meimer. Tetezü samatsütsüba to masü, merenshitsüba, mangayangtsüba to masü, saka tanishir tajung ka jagi tamajunger kaji konga li, pai lenji aor, aser ani arur, pai temeim sayur, aser ajuruda kotak lenmang teyua pa temulung meyip dakja anir. Tanishir tajung ka wadang bangji yamaji lir. Tanishir kati nütsüng nungi tenüngsang dang yimlara, aji shitakba lenir ka masü. Kechiaser pa ano tila mekümtet ta asenoki pa nungi angur. Reprangdangang, ano manenisa laidakji sendakba asenok yamaka angateti, pei mulungba meinyak nung telok toktsübaji mojingi mapa inyakba ka lir. Aser yamaji kodang lidir tejang madangtsü, aji na asü? O temeim adianutem, Tsüngremi mulungbaji tejang tanga renoka aoba wadang bang nung na lidaktsüner, aser idakji tangatetba nung naji jajadaktsüner. Anungji aji na asü ta asüba rongnungji matentsübaji, tanü asenoki lai ajanga angateter. Ni kü den tajungbabo telok nung metoktsüner. Kechiyong ni mesatemer, aser nüngsanga teperi mangur ta bilemba kar lira, ajibo ano mojing insem, tamajung ajak yangludak temulung jiang. Iba ama aliba nungji tejang kodanga matoktsü. Kechiyong Tsüngremi mulungba aji masü. Anungji iba rongnung na lira bangla, shiba Tanü shir südi süaka, nai na mapa jembibaker reprangtsübaji tang mapang tajung lir. Temeyong akibo kotak teyur, saka temulungjangibo molo meleni anir. Aji na masütsü, ka dang kümdanga, asenoki Tsüngrem tenzüktsübaji tongtibang lir. Mapa tajung aika inyak, o tajung aika jembi, sensaker yarir, saka pei kibong asüngteta melira, aji atakatem lir. Kechiyong nai inyakbaji kar reprangtsüba tajung dang, aser angatetba amai, saka sa na tangar chelu achia benshir inyaker ka dang akümer, kechiyong ner kibongji merikteta asüngteta melira, nai ya asenokji akir, nai temeim sayu nung langzür, saka sa telung nung ner kibong dak tetsüng mesüdakba jenti alitsü, tanela samaba jenti adoktsü. Anungji, shiba südi süaka pei kibongji mezüngbuba merika asüngteta alitsübaji tongtibang ta Lai tetu yubaji lir. Yamaji asenok dang tanela tejangja atanger. Ajak kar Yisu makaba dang nungi, kecha makai Yisu akaba tajungba, ne taküm aser ner kibong asoshi. Kodang Yisuji ka lidir, ajak asoshi anisüngzük, ajak len yimjung, ajak den temeim, aser kotak lenmang tasübaji ibaji lir, aser aji Kibubai mulungba. Anungji aji angateta inyaktsübaji, asenok iba alima nung mapang tatsüka lidang, nenem nung loktsüba wadang mangji aji lir. Temelenshi taküm nungi sengjang. Aji kodang nai na mulungi Yisu aniokdir, ne dak tanela sengjang, atangbaji tangari ne dak angutsü. Anungji aji angateta pa tenzüktsüji arung ta ayongzüker. Tanga shirtem ajak pa ya nung tali moajang. Amen. Asenoki Tsüngrem o tulu Reverend S. Taren ajanga angashiogo, tang iba mapang nung Dimapur Ao Baptist Arogo Youth Ministry ajanga ken ka atenba angadi. Tatemsa sentongtem ajak takok manung len ani nung Tsüngrem nem tenüngsang agüja Wapong Yutsüng Imchini sarasademtsü. Hallelujah, takoksang tianglur Kibur, onoki ne dang mepeshiba ama nai ozü sarasadem langzü nung ne nem tenüngsang agütsür. Ken atener aser ne o jembir ajanga, onok tanela nung tsüratema temoatsü ngudaktsü nung, nai parnok taküm talidang moajang, aser iba temoatsü ngur onok tang mapang sensa lidang, nai onok ajak nükaliang, taruba hopta ne o aser ne ken angashitsüsa, onok nem arishi moajang ni ta, ne dang tashi meshia bendanga nang yuja sarasademer, saka Kibur nai koda mulunger yamaji dang sa. Amen. Maneni radio mapang 19 nung Mumbai nungi yokba Vividh Bharati sentong angashitsü. Iba ya Akashvani Mokokchung, anogo tajung.